No será fácil, pero voy a volver a la televisión. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era.
Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era.
Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era, ya no es lo que era. Y ahora el grupo de los viejos locos. Mi vieja mula ya no es lo que era, ya no es lo que era.